Alofa tu tato ekalesia le nei taiao malo le usu malo fa malosi lo semia fa le ngalo tato tautinga mul ngaluenga le atua amene amene. Send it on down. We need the Holy Spirit this morning. Amene e mo leo tato taulanga ile atua le nei taiao. Come on, team. Won't you send the Holy Ghost down?
whawheloa ia tu le fio mai o le anganga pa ia le nei tai au. Amene. Hallelujah. For mai le tala le tus o le besia tavita. I salamo selau ma le valu. Na fe mai ia tavita o lo uloto wa mau ia te oe. Oe ala mai ia le na peli ma le kitara. O te ala I le tai au lava. Lo tato o mai fo I le nei tai au. Pa mai le e wha solo lalo le tusi. David was going through a time of war. A mata le pese a tavita. Jehovah e maulo uloto ya te oe. Amene. My heart is steadfast, O God. And he says, wake up the harp and the lyre. Whatever we come with this morning, te tano kanga oe fafangulo tino. Amene. Nofo ale ka ki kala ma fafangulang ki kala. Amen. Ala mai ia kitara, ala mai ia le piano, ala mai ia le bass. Amene. Ofo ya tato le nei tai au. Say, wake up, worshiper. Amen. Wake up your voice. Wake up your heart and your body. Tato vivi ile atua. Fill the earth with your glory, Lord. Fill the earth with your praise in Jesus' name.
Take heed, tremble, you nations, and fall on your knees. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty, and we say, come, oh come, your majesty, and we say, come, oh come, your majesty. Manayale, Pamalosil Fayau le Chayao. You yourself, wake up yourself. Fa Tanga Fang Way Lisaya la lela Fayau Motato Chayal, Yana Matalil Tato V Inga Alamaya Ina Alamai Ye Ofuilo Malos O Oesio Nai Ye Ofuilo Matango Fie O Oi Jerusalem Mai Le ai Wafasaina Awai le Toya Watu ya te Oi le Wale Persomina Maleleanga Yala Mai My Ofuilo Malos. Amen. Yeah. Praise the Lord. Lela faita watule tus amata tato vi inga lecha yao. Salamu masanyo tato fafonga yai. Let the givings of thanks be your sacrifice to God, and give the Almighty all you promised. Olivi inga ia e faya lea mataulanga ile tua. Ia abatu fo ile silsil ese mena e tautoai. Whoever offers thanks as a sacrifice, honor me. I will let everyone who continues in my way see the salvation that comes from God. Ole faya levi inga mataulanga. Ole avalea yacha. Male wa mafau ilonala. O te fa ilo atu ya te ia le fa olatanga mai le atua. Praise the Lord. Me ole faya levi inga mataulanga ole ava. Ole upo fa mamafal chaya ole nel tatu vi inga Abba, honor, respect God in our worship. Famaile tala al mumuale malaki ba upo yono manaya. This is what the Lord of armies says: a son honors his father, and a servant honor his master. So if I am a father, where is my honor? If I am a master, where is my respect? E avala tali ilon tama. E avala au na ilon ali. Afai o awol tama. Ofea ni uwaba. Praise the Lord. Afai o au oleli. Ofea lo umatautia. Amen. Ole aba ilta olene tifai elevi inga. Respect and honor God in our worship. You know what? I was in our prayer this morning at the back there. Oleva no fivi, no valongo mai ole besi. I was wanting to praise and honor God. Oleva sauni loto tapwa. How are you this morning? Why sauni tapwa ile tua?
Let's honor God in our worship. We welcome your presence. We welcome your love. We're here to honor and respect your presence in us. As your people have come this morning, we have come into your house. To see your mato lima lele tayao, tato tulai, tato tapuai. Vai loi le tuola tato falo alo. Vai maya fa yo au le tama, fer yo waba. A fa yo au le li fer lo mtautia. Male fa mamalu ya chao. Mai ole fai le vi inga mataulanga, ole ava le nai le tua. Wai sauni matato sauni le nei taiao. Tato te sio tato lima matato fa alo atu le tato matua. Tato te ifo fa alo, tato te tu fa alo, tato te tu mamalu, tato te ava le vi inga le nei taiao. Whoever's in the house this morning, respect the presence of the Lord. Everyone in the house, you are here to praise and honor Almighty God. Yes. See you to lima mai faya tu le tuole nei taiao. O te falo alo ilo fio le nei taiao. Es see you lima wa alo e fio le mene. Yes, we honor, we praise, we respect you. Glory, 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 glory. Hallelujah. Everyone in the house, lift up our hands and praise this wonderful. Glory, glory, glory. Yes, mama shara makoso toto. Yes. Olo ya te oi maula tayana. He is here. Yes, see you tato limo tato bibi letsua. Go mama masora makoso. We respect. Mato te faya le biinga o le taulanga. Mato te falo alo le fio oi we respect. Yes, so no shora mama soto. Yes,
Open up our hearts and honor the mighty God this morning. Glory, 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 Hallelujah.
masiria makoso chochoria mama. Hallelujah. Here this morning, praise. Oh. We honor you this morning, Lord. Your majesty. We bow down, the only God we serve. The only King, the real King. We worship you this morning. Yes. Mato te whapa o yo luma le lei taiao. Oh, koshara maka shitirio. Syria. Yes. We stand boldly. Thank you, Jesus. Sangai mato na tutu ile malu. We stand bold and trot. Mato tutu fa fita ole. Say you feel maile tupu mamalu. Oh yeah, le tupu mamalu. Oh yoba au. Le tua malosi. Praise God. Tu falo alo le fiole mamalu le tupu le leitao. Koshoro ma koshotora mama. Yes. The King of Kings is here. Holy, holy, holy. We are blessed. Yes. Mato lima ilo mamalu, mato teifo ilo mamalu. We honor mato teava ya te oilo bilinga le chao. Standing tall.
We honor and respect your presence this morning. Glory. Yes.
presence of you, Lord. Deeper in worship this morning. Enter your only you deserve the praise and worship this morning. There's none like you. There's no one. Na oe o levi inga malemana. Yes, Lord. Enter your holy of holy this morning. Shalom. Glory, glory, glory. Serve the praise and the honor. Shut up, my gosh. Glory. Shut up, mama. Glory, glory. Chaya tu ile tua ile le chaya ile feel le mene. Only you deserve my praise. Only you. Yes. Only you. Only you deserve my praise.
Saying only you. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you deserve my praise. Only you, Jesus, only. Matulau patil te tua le chai au fa fo ya tu la fa chai. Ole binga. Yes, au mani no loto tapo ingo le chai au le fio le na le tua. Ja le fa no le tua tato fi fia tato pat patia. Yes, glory, glory, glory. Yes, glory, glory. Yes, I'll go sorry on my sin. I'll let you out and I'll get to tell it. See, you'll leave my five tight if I'm not alone. I'll let you out and let you out. Tell for the new morning. That till the morning, I'll offer for my family. We'll let you out. Yes, see, the man of my Lord, my fire to I am here because of the name, the Jesus' name. Glory, glory, glory. Jesus, oh, go so gloria, mama, mama. Solo, my sweet. Lau fa malo longa I lau ikale sia le nei tau. Waftai lau fa malo longa ya ila tau lo ba tapua I mai I le nei tau fatasi mai matou. Waftai lau fio le nei tau matou te ta fa benara fa fatai o lo matou batua. Awa wana o o le vi inga nei se yo o le fa babau. Waftai le nei tau tu ina tu le yaso ya te oe. Le miti ma le whalinga te whetalaia mo I mātou. Laua fionga fola fola le nei aso. Mātou te vi ia oelo mātou batua e whaababau. Tātou alalanga whaatasi amene. A te liu whaatalofa I se ao le nei tai ao. Pamanuia iai. Yeah, praise the Lord. Ia whaftai au whai bese na matal tātou launga mua le trauma team. Ia so mai
Kalau faz eu camo. Lafo. Lafo le ai lafo. Lafo. Kalau faz eu cama. Kai le ang ngai mai mawai. Lafo. Ai fa pe mai. Alay sakay. Kau Lafo famula mole le ai Kai le ang le ngai mai Help Lafo Kalau faz eu cama Lafo Oa unei Ole ala Upumoni maleola Yesu Ele alu atulava se tasi le tama Be ale ui mai atia Yesu Awa ufoi Ole a reto leola Na awina mai le langi Male puna vai Outo uma olo fia feinu O fia sa uma fai ai Ele toe ngā lala lava outo Kai le ang le Le ala lea Ole awina mai o au Ina ia le whano setas E whaatua tua i le tama Aia outou maua umaleona I whak Ai ale pei Lo outou whaatua tua ole fua ole sinapi Tau te le sao i le malo le lani Lelie Efeso soni mai atia Ola utama wale utino yanganga leanga Yesu lo famai lo pupunga Yesu Ampia fe atu sa kitanga le fafine le. Awa le mafai le angi mai ate oi. Atu atu ya. Yesu. La fama ya poponga. Yesu. Se ye fetalai atu ai. Pe fa malo lo, pe le fa malo lo. Se tu atu yo ya. Yesu. Ele awina maya au inisi. Ilie. Taula boy. Ole aingo Israel. Sasoni baya sia. Ose tsama wale seno semoni. Yesu. Funai. Si muai ma o ona le fanau. Langa ele avea me e ai le fanau. Malafo i uli. Lerie. Emoni aoi. Peitai. Oli olo ilalo le lau. Olo ai. Olo ai mamoi me pau mai lau ola so matai. Yesu. O te fai atu. Ya te oto.
tele I maua ya Israel se fa tua e peo le fafine funai ia fa peo na faia ya teo aluia ua malolo lau te matei ma ua e ola fo I lo fa tua a tua malau ai Lafo! Prophesy, Lily! Prophesy, Yesu! Wow, ilolo matautia! Wow, ilolo famaoni! Lily! O sauti loila gotu! O te tale tano ila ulatu! Alo patutu! Wa malo lo ai sautam! o lo fa tua ua ola ai oi a toa malau tamateni ina o ia ulua manuia ua o avatu e pule malemana tau te soli ai ngata ma akarama a toa male malosi al fiti Solia ingata maakarava male malosi uma ole fili Wai el telu iai na o elo ali emali ai lo manao ibe alele Oh, yeah.
Mana ia le tangi ia tina le na tangi ia. Vave yo tale Yesu to nga tangi ia. La talata ia yo sila fia Yesu fa tu a. Ia e vave yo le pa ia le tangata fa be ilumo le tua. Tali ia Yesu. Ia le leita ia fa felo ai ma tu al fale ia den mamam. Ia leli. Tatu fa longo le fionga le tua. Le tar tatu tama sana saunoanga mo tatu fa felo ia tu ia te lua matu al fale ia vi ia le tua usut pese pasta ia tu le tatu tama ia le la sauno le yaso mo tatu ia fa manu ia le tua le yaso paftai to
Hallelujah. We welcome your presence, Lord Jesus. I'm just a tool in your hands. Let your will be done. Thank you for the anointing. In Jesus' name, and everybody say amen. After everything, Mr. Patifa Manuia Molato. So I love to see the look on them upofa. Lima. Look on them upo. Lima.
na fa filo ya tule so se ta ai foi se womas tasi faiona a fe mai ta to lot fatas o na malanga alon malanga manuia talo tu lava ta tu wainga inei mi uma e tu waile ta tu ngawenga inei e malanga atu ia le li la fa malolonga ai ta tu o fai upue es fulma la tasi na pito ilunga lela tatu fai tau fa tasi ai mal mol tu pe eu tele na la mic please luka lona mata upue lima e momo e o fulma la tasi ole le tala le na o le walawina ulua i so au e fai tau o te fia talanoa ia te oe i se mataupu e whapea. Follow Jesus with confidence. Muli muli ma le mautinoa ia Yesu. Muli muli ma le mautinoa ia Yesu. Ele faseina le lalangi ai faseina e o filfilia te mawala utala le naile matayo lusfu fa te yuma faitau atu iai alela faitau mo bol talalana ya o te talanoa tuai se mata upu whapena. When you follow Jesus, you have to have a confidence to follow him. Ya matua mauti noa ai oe. That's why I always say to the church, don't just come to church. That's why I don't want to force anybody to come to church. Nanga saule lotu. Wa matua mana umia lotu mea tutua. Ngai whaalave lave la rangi. Whaalave lave mo meo. Pai mai e sau e pei ole ofu ole mamoe. There will be false Messiah, false Christ. There will be false prophets, false apostles. Ta ua ia lao lo tau silafia ma lo tātou iloa. Lo tātou muli muli ia Yesu. E te le tau tatalo pe te fia tatalo, pe te fia sau le lotu, pe fia fai tau lau tu spa ia, pe fia aola i se o langa whapa ia ina. If you have the confidence, ai lol mo le mauti no le muli muli ia Yesu, e le tau whaatonua oi se mea. You know that the church has the judgments. O le lotu le iai le meta o le whaamasinonga. O le whaamanuianga na le atua i le kalesia. O le whaamasinonga. For you to discipline yourself. E le whaapea te malei fua nel tae o le te whaalii a sau whaalii ai le lotu. E te sau le fia ai le lotu. E te sau tailo. Ta ua i o le mauti noa. Ai loa mo yail me whaale tonu. Please do something. Leia te oe le whaamasinonga le atua. E vai atu le tamau le inga le ata mai. Ata oe. A umana ata le pusa aisa. Ata le pou le tō whale. Ata atu. Le whapea e watua lai te te mai. Te te atu fo i ai.
We have the judgments of God with us. Ya wa mawalautus. Wala fo. O ya na ya malo o le luka lima. A fai tau fai upuna se funu al tas fai tau fai tas ya. Ua tu o ia i le au vai o le vai o Kensareta. Ua fetulendi mai fo i le motu o tangata ia te ia e whaalongolongo i le afionga le tua. Ona sila fia le ia va ai lua wa tala na i le au vai. Au o ese ai le au faiva. Wa tā lātou penga. Ona maliwa ai lea o ia i tasiva. O le vaa leo Simona. Ma whaatonga atu ia te ia ia whaititi atu le vaa nai le au vai. Ona nofo lea o ia i lalo. Ma o au atu nai le vaa i le motu tangata. Wa umanana launga. Ona whetala i atu lea o ia ia Simona. I nā tutu atu ia i le loloto. Motu uifo ai o tau penga e mawai nia. Wa tali mai Simona. Whapea mai a te. Lea li ie. Wa atoa le po wa tinga inai mātou. E le haini mea. Mau. O nā lau whetalainga o te tui whaai leo pe. Wa o mana lātou whaia o le mea. O na lātou siomia leo le aui a te le lau. Wa māsai ai le lātou penga. Wa lātou nengo neno atu o lātou o i le tasiva. E o mai e fisoso ni mai a te i lātou. Na lātou o mai ai lea. O whaatumu ai lātou wa o mai lua. Ua tāli ngongoto ai. Wa iloa Simona Petelu. O na whapa ulea o ia e tuli vai o Yesu. Whapea mai. Le li ie. Ia maliu ia se atu ia oe ia te au. Awa o hau tangata ngasala. Awa wofo o ia a toa tātou umasa ia te. Awa le au ia te watu. O whapea fo ia kopo ma Ioane. O atali o septaio. O ilatou wa whaiwhaiva whaatasi ma Simona. O na whetala i atu leo Yesu ia Simona. Aua te whewhe. E a mata i nei o na pō na e maua tangata. O tuta o lātou wā. O na lātou tu ai leo mea o. Ai muli muli atu ia te ia. Ua tuta o lātou wā. O na lātou tu ai leo mea uma. Ai muli muli atu ia te ia. When they had brought their boats to land, they left everything and followed Jesus. O lota fia muli muli ia. Pe a ta mauti noa le lei le mafua anga ta te muli muli ai. I love to follow someone that I have the confidence to follow. Suelang tusi le mataio e lua se fulu ma le wha. Fai upu e lua se fulu ma le wha fai tau mua mua. Mataio lua se fulu ma le wha. Fai upu e lua se fulu ma le wha. Fai tau iam. A wad tu mai ke riso pepelo. Ma perfetta pepelo. Lātou te whaia foi whai longa te tele ma mavenga. Na ia wha se ai e wa filifilia lava. Pe a whai e ma whai ai. Yes. There will be false Messiah. There will be false prophets. Fai mai lātou te whaia, va venga, ma whaailonga. Ina ia ma whai ona liliu
tangata ua filifilia. Awa o Yesu na te whaia fo i whaailonga mamavenga. But the difference is, o le te senga me ia lua. O Yesu na te le wha mua ina le vavenga. Na te wha mua lana upu. The false prophets, they put miracles, signs, and wonders just before your eyes. They don't care about the word. La tau te tuumaya iluma na venga mawhaailonga. O le tala leana, o le player, le drama team lea, te maua le matai o e 45. Na luatu le fofine, na te mana o mia le vavenga. A o le talia Yesu, I have to feed the children first. Fai mai e fafanga mua whanau. Langa le whanau, e le whangai le vavenga. E fafanga i le upu. Fai mai lo le tali el fafine, even the crumbs from the table of the masters, that's enough for me. Fai mai e oa I mea ai e toa ulu mai lalo o le lau al matai, oa ule na. Te lo le tali a Yesu, you have faith. Aisea, langa tupul fatu atua I lea. Tupul fatu atua le whalongolongo. Le whalongolongo le fionga le atua. Tupul lea, fatu atua. All right. Ia, o le whalongolongo hoi por tau longolongo. Ele o longo sa tele o tau longo. But o le manai o le melia. O lo manao I le mea mua mo oe. You'll never worry about signs and wonders. E ala na e manao mea le upu. Langa fai mai le tala le tuspa ia. Ua tu Yesu I leo vai, mana I loa atu, le upenga, ua alu le po o alu. Fai mai, le im se mea. Le upenga lale wa ta upe. O la tau na la tau o. Wa maaya tu la tau upenga. Emptiness. Dese mea.
o le manaia ia o le whainga i Iesu o le tangata e muri a teia. Whai mai le tala le tuspa ia, na toso ane whai la tau wa a yuta. Lau o tatu tia i yuta wa a. Tau ma leu penga e lei se mea. Lo le lei a Iesu, la ngona e tangata. Tinga ina e toso le wa. Tinga ina e toso le penga. Spend the whole night and gets nothing. E lei se mea. Fai mai le tu singa luka. Ona whaatonga leo Iesu ia petelu. Ele i whaape atu Iesu petelu ua. I ngāre mea a. Ai whai mai. Ua whaatonga Iesu petelu. E mawhaina e tango e toi tu watu lo waa. Ia ku ngoi whea. Ki ngā inga e. The boat is useless. Lese mem whai ele upeng. Mātou foi. Vai. Langai. E mana ial balawina. Mana ia pe a. E whalongo tu nei umai tangata. Malo. Te whilau whaasoa lunga mahola. Paua. Koki. Te whilau. Lawa fionga le. Pa whiwhia pe a leise mea. Ili mai lo. Lau sunga CEO, I'm not available. Langa foi a toso na tumula upenga, toso na tumula upenga, toso na tumula upenga. No excuse. Oi le wale fa ko winga lu vala winga e. Ko maki ngai se. Te leilo. La matana le fe pi itiatu I ai le upenga. Te whaalonga toa le wala uina. E utosonga tāle mea. E amata fe fellowship. Next week. Oh, e la vavo I pese. Ue vai tu le laina la vai pese. Oh, ka oia le aningo le mea. Trombatine. I fe e iai le aso. I ua whaangota. Le saulo le au ngā mele talolu. Patrame le sauai. Si u kei foi se moso mai mea ia. Alal me ngau soku ai. Ia ia kai me I val mea. As long as we are in the flesh, we face those things. Na vai le tua I solo. Tua I solo. E whaalongo lo leo pe o whai mai Iesu. Oki. E te mali.
Ai fai mai koki. O le ngave au fale mai. Ea, la unga. Kalau ngona yo tin. Mele mana ye tala paulo la sal bumo kolitos fulman lima. Amai ofurtino oti. Irtino le oti la. La tau tala ele man malo. Ta otto aile. Aya o ale tu al mele. Mai olo o yate o e fale pitanga e lua. O le fale pitanga e oi. Ave mai Paulo. Tile mana o ave ese. Ai ofu ai so. Tinga. Tinga. La tu lo Yesu. No foi lungo leva. A o lo tangata. O le nuu leo. O le atua. Ele fai ai fafoni. Le fionga le atua. Na o marumarua. Por sunakoa. Pato a sui ale mea. Ina usau Yesu la unga i lungole. I lungole va. E fe. E lo le leia Yesu le me te vai vai ai. E fia la unga ai. A wan foi. E le ilo atua mea la tupur fale. Pato a tau la unga tua ina ua mal farsa. Ai sea, la ngon farsa e la unga ai. No, o tua o ile fale. E ia ele ilo. Abal par fale o le fale. Tong o tu urki pok tong i fafa. Ai amu ia le tangata. E fai atu Yesu. Tutu atua. Le mea nai. E te ilo ai wale ni a. Ina ilunga le pule la al nai. Te ilo ai waru le po e. No foleo Yesu ilunga le va. Ma oa o le motota. O Yesu e o le atua. E iaia mafua anga e laiona. Ngadue Yesu. Mea watu foi lea leia o lo muli muli mautinoa. Awal papong sar mea. Nango Yesu fo. Ele sa upong sa. That's why the light is in you. If Christ is the light for you, me ngai lenga mala mala oi. O Yesu na ia te oi. A o lo lai na batu pe o kau. Le mea. O kau le mala mala le mea. Nai la ngona le o le lofa o le tuai mana oi. Ia nofa atu ilunga o lova.
Langa foi lai fa longo le va. O lunga le va ana tau talai petelu. Yesu wow po. O lunga le va. Me alenga vai ai petelu. Na no foi ai Yesu ma. Awa wat. E vai la ia ni mole le fa longo al fo fine le na saue. E su ese me fa malo lo elanta. Yesu e ma fai na umai se va venga mo sia utama. Can you put a miracle first? Jesus said, mga umir fanga oi. Ia le o sa tutul fa yunga. Pa mai abo mo mal fa na. Mal fin ia karianga fo la lo ngai ko uru mai me. O le winga o tala voi lea. Amu ia lea tangata. Na te su e ase mea e pa ua nei le fionga lea tua. Ia te ia. Ele o le halu ta vale mai. Na falau. Pai mai le tala a Yesu. Tole. Oi. Oka. Ka fefe. O te le i maua i Israelu. Se fa tua. Fa pea. O le fa tua fa pea. O le fa tua o le upu toe apa ui lalon no foa. Ai piki ang haidu. O le fa tua e le na o le amatanga o le la unga na fa longo ai. Now, no for lava say catch the end because the revelation is right to the end. O le whaalinga o le fionga le atua. Langa, e ese ale mea luatu i le ngutu o le tangata tālai. Ese le mea momoli e le anganga o le atua i lo loto. O la utala te mau le Roma se furu. E tala i tangata. A o le leo te mana o mia. O le leo o le ana le upu. You need the voice of the one who owns the word. I le ngale upu le ngutu o le tangata tala. Pelal na ufet e ke halu male leo tangata tala I o le leo fai fe au le tau tala, but you need the voice of the Spirit that brings the voice of the one who owns the word. Hallelujah. Tia na o tangata uma. Our swing of Pekelu is specifically to Peter. Ekelele a onga Yesu ai whaapikoa kala ia Pekelu. Aisea, langa ole, revelation ole fionga le atua, e tu wai oe i le mea loloto, i le mea ngae, mafaki ai. Ele va bea mana ye yo faingo le me voi le it really speak the revelation to me. Ele fainga le tonga mai mi ia I me pa kala uma ya ma to foi le melenga. Na ola u fai vai me ngole mu tu le fi ola ku kole. O facili o fe mai. Le fainga le tua ka o kwalo mai o
Elijah, o pe telu e masangi pe lo loto. E masangi le 24/7. Po ako 24/7. Lono winga tau mai o tangata le. Ele la tiki alo ngakangul valawi. But after all, nothing. It's nothing. Kamanga ki fiu fa maka siri kamanga. Hallelujah. O le nuu leo Yesu. Le nuu leo Nazaret. Vai mai lo Nazaret wa watu Yesu. Latu lo Yesu. Alu sunaku. Tatala ane lo le tus. E fai tau e Yesu. E men tus ba ia. Na fai tau ia e Yesu le tala Isaia. Po le perfetanga Isaia. E fai tau lo Yesu. Wa yo lunga le nganga o le tua. Pa umai atea. Forfora le tala le lei. Fai mai le tala tus pa ia. All those who were in the synagogue, they looked closely to Jesus. Ma tangata umasai le sungatu. Ma kuai ava ai la talaka. Papula toa ia Yesu. Ai sea. Ole mangai ai o la tau whaalongolongo. A o la lātou wa ai le tangata. O la karia Iosefa. Pai mai lo leo Yesu. E koutu mai ai o tau de kalanga. Vai outou, e le mamalu se profeta i lona nu. Langa foi, e manai ale upu. Ai latou te le iloa, o le ua avatua le upu, o le hanga le upu. Na tautala ai Isaia. Ai le se upo Isaia. Fai mai le tala Yesu. Today, this word will be fulfilled in kakongu. Mai e whatau nuu. E whatau nuu le aso mele la kup. E kei lola, e le kaungu watea. Pai mai le tala Yesu. Wai loa tua Yesu. Le ma ai mai o la tau nuu ia te ia. He's a sick doctor. Pai mai le tala Yesu. O tau tala nai fai mai a te. Le forma ie. Fa malolo mua ai. Pai mai lo la tau tala. Mau kere manga o iau upu. Mau te manga o iau mele te aru fai ole kapana umi.
O le ngu o Yesu. E mga alwa venga. Ele mga alu. Tulo ilunga Yesu. Kailan talal na. O le tele o fafinge. Theotia la tau tane Israel. Ai alua. Elia i oile. Ele fafinge o le singu. Whaalongo tūrol ngu o Yesu. Ua mangeso le mea. O ti ngā la tau loto. Mai o le tele o le pela Israelu. A tuli ai le tua Elisaya. Ele pela le singu. Hallelujah. Langa na o iai profeta. Ai le i whaia se vāwen. Tau kala i lupu. Whai mai le tala le pela. E kere vai lai o. Ul makanga ai o kou vai. Pa whenga e saunga mai. Tau rele au na whai. Le pela. Pela. What do you think if he said something hard? Just receive the word and go. Angangale karia le upu. Ere ka ele. Upu ka ele malolo. Tia iai kaiminga unga ilalo. Mangu ilunga. Pako kasia unga ilalo. Mangu ilunga. Unga ilalo. Mangu ilunga. Unga ilalo. Nga koro le fiku. Ngale wa ke au lafa. Ana le talia le upu. Ele ka ele. Ana le ta ele. Ele malolo. Pa pe whainga tai le atua na ana pa i atua malolo. Nasareta. Tau telefi ai upua. Ia ai papa. O polo tua. I'm sorry. Mai peter wow po. Ai ona alau fetarai. Ai ona alau fetarai. Halu lo. Na ona tuua i lalo leu pena. Ai atu leo mai oi. Ele winga tal vai le selman na ia o lau. Whalongo i leu. Langa o lau whalongo i le feta lai o Yesu ia te oi. Ngā te ave e sea oe mai le failure. Mai iai. Mai le upenga o leise mea. Mai le waa ua e ngaser kosonga. Mai le kaimi ua aru lesa. You need the word of God to take your senses from emptiness.
Wan mele fefe. O te wata o te oil mutua whainga tau le mele, ta pena mai. Me foi le sau wai whaapea le antikeriso. E sau wai whaapea le perfecta pepelo. E o mai e whaapea, e o mai e tuwa venga i ate oe, e te karikangu ai. Pai mai, e o ai tangata ua filifilia. Paseng. Mel na e whai taua isi whai upu ngai lalo. Awa nei whai mai olai olem to ole iai. Ile o tue lilongi mea. Warua e lunga le media. Whai ia e le whai ngā vā venga lea lotu. Whai ia e le whai ngā vā venga o lea lotu. O tangata. Ele o e whaalongo le upu. Lai o le kaimi e whai ai vā venga. Don't you know that the Antichrist will do that? Fai mai le tala petelu o lau fetalainga. Langa o ula ngona i le po ua alu anga po. I'll give up. O ula ngona i le upenga la leu tau tau. Ke le ilope ke koe anu ma fe koe whaonga. O ula ngona i le uma losi ua alu anga po. Wa fai le la latu lefe me latu wa inga. Tole, ai mai vio oe li em kwa fa makua ni melo fa ngota li ata mai ngai le te mea. Para wa lo la to wa inga. Ave inga sanga i puki ngar mai mau kai. Ele se kama i fai wa tangata ia. Pe teluma, whanau a sepetaio, e lein ka mai whai wā tangata. Tene malam lama po lale me o le isa me. A o le akta o le, e pu e mai i a te au lata. Kuki, don't do things with your experience. Because one day, hallelujah. Amen. Awa fo e masani le ngol pule la abari si mau, abari si mau. Si mau wa tu amau. Amau wa fa amau. Na mata talitonu o tangata. Ai sia, ora tu si pa e alea. Na tātou whana nau mai ao le nā. E alua ua le iropo le ale mau. Ia matalona la umai tala. O le mawau e whaia. Ai sia. O sa kai o alanga. O tala foi leo te fai atu. O alu nei vai aso lau, no fa longo hoi. Kia tu foi meo lang lau mo ilis, kia tu le meo lang lau mo ilis. E unu fa pe, ya o koe lau ngo poi foi. Man, seek the voices of the one who owns the world. Aja, langa enga ke au mai ane ata fo. Ya te oi. Ei loe, lau te ta oto a lau whapea, so launga ya maki. Aua fu yo la ngona ia. E la va. Fai so.
Awa ata fou se mea. Ui, te mana e whai, te mi uma e whai, te mi uma e whai, te mi uma. E hanua rua pe ua. Ua tu, ua rua e lunga ma meu experience, whanga le, you know, like, a makalonga whai kuma ai kia ma. No problema whai kala les tangata. O lau whetalai. E alana tu ui ole waa. Waru e seo ura ngona maile. Mea nga. Nga nga wa ai ai leia ko kuriang. Whaapa ui au Yesu. Whai mai wa ua nga sala. Lala nga sala ka mau whai. O le tene ia. E le ungi anga sala o ngafi, o anga sala o kaimianga. Na ona wha alongo i le fionga le atua, ona mana tua le upenga lale. Ona mana tua le vaa lea, ua wha mole mole atu Yesu, please Peter. E mawhaina e tanga o te tu atu le vaa i ole. Ua wha tonga le atua ia ke oe. O ai au e wha mole mole ma iai le atua. Wai umai lunga la ngona. Sa u faitaua le lea o ngā o ngā pō. O te le iloa. Anga le ai le lea o ngā o ngā pō. E le kuri au yo. Ana le tuli au yo. O te le tongia le upenga i le loto. Ana le tongia. Le upenga i le loto. E le o mai. Anga le o mai a. E le karo kalo i o le lesi loko. Come. You are the body of Christ, man. You're right. Ngor kele yo me pea ling yang sala. Ana wa o tu lope telu. Fa pea lope telu. Oh. Aftai le tua le a ongo ne yasu. Anga o fetalai fa pito au Yesu ya petelu. Longa winga. Ele I foloa le a onga lenga fai. Ako I fafu. A fai foi I tonu I se tangata lai fa sanga I fa fitauli. E fi wala unga fai atu. A lai fa longo I kinga fa fitauli. Se ilonga I te langona wa fai atu fa apitoa le tua ia te o. Ona fai atua, vai mai. Fa apea ele o aulanga. E una te iwaru viri mai fa mai. Pastor. O aulanga la unga mai ia. Nga ka ua koe. Atu le ai ele ka ua mai. Ai ese le alofa o le atua o tau tala. Fa apito, o sau noa fa apito a Yesu. Fai ai lava le a onga, fai ai lava le a onga.
Lava le tali a Petelu, Yesu, anga ele koe sa ngoa mayange. Ya ko umale a onga le fafa. Amu Yesu tasi o tonu I. Le tela ngona o oe lea. Fai atu yai le tua. Ai alu vapol maa ngai yo launga. E ako fafol menga. Only when you know God speaks direct to you. Never pe. Ese le alofa o le atua I atea. Aua. Wai loa e Petelu. O wha malo lolo na mga fau mai le emptiness o lo penga. Wai loa e Petelu. O wha malo lolo na mga fau mai le waste of time the whole night. Mai mau taimi. Mai mau le penga. Mai mau malosi. Mai mau le maa. Mai mau le experience. I thank God. Kero o levanga o le atu ia te o melea. O wal fai lo experience le mea. E ke ngate. Wala ula ua lei ai le va. Wai atu. Toi titia ngoto lato farsa. Tum. Ai kau wanga lau text. Ea! Text! Ea! O mai tatu ngā lua fatasi tatou o tino keriso. Langal manai ai o tala Yesu. E whaapena o tau maua tangata. Nanga te langona lo le feta lai mai o le atua ia te oi. Te fele I le loloto lau tofa. E whaalongo longo lau whanau. Loloto lau tofa. E whawhinga lale. E te tango lava whauru mea aua ngei. Makiva ai lau whangau. Langa ua e loha le mele wa sau noa I le ato I a pete. Matu uatu. Matu ui lalo leu penga. Wa ia kunga wa sau o tangata I le atua. E whele muli o tangata I le atua. Pamai, e whaapena o na utou maua tangata muli. O tangata ia ato oesu e. O tangata e iloa muli. Ma tangata ele ai. Ai fiku se lau le loku ai o ngar ko wha ai. Lotu. Are you sure they all go to heaven? Oh, I don't know. O tala ia fai so o tatou lotu. Ele fai ka kapungi la ministry. O lo winga la kala o kele fia kapungi loku. Ai le se winga e fai ai. E umai ua kumu le loku I volipolo ma lakapi. Ma fai ngā kawhaonga ma mea ngā. Ai le lope o le langi pele. Why? Ele mau ki ngol muli. Ai sea. A wai whapenga fo muli ala ko ka. E anu le mau ki ngol fo. E anu fo ila a mai tangata. E ola le mau ki ngol fo.
Awang foi a o tu ua le upenga i le loto. O te whamakalanga voi lau whangau. Le mea ngā maua mai ai. Ia le ku moe le upenga. So I don't force them to come to church. I don't force them to do something for the church. I tell them how I got fish in the net. Hallelujah. Amen. Ele fai iai, ele fai. E kere ala kora loko so kinga mo No. Langa fo ia ola vai ate oia, ya ke uia. O kele manga fo fai fa penga. That's why I say I don't want to force anybody. But I want to speak to you the word. E mauai. Ia ke kelenga. O ia kelenga. Ia whangale. Fia loku ngei, fia loku ngā ngei, fia loku kaheao, fia loku. E fia kou loku, e kasi, e amu ia au kou. Aia, o maa kou o lei longa se mea. Loku, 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 le a karinga, le a moku. O mai a lea. Como i me pepelo. E tu mula upenga. E va ai, te lea ui e ka kia isa. Ea. O te lea mako ui ala koe ka kia i umai isa. Ai sea. Oi ale, ai si. Ai sea. E o ngai ala. Ai sea, ole ai me leanga yo i ala le. A whapea. O a ua lea na o matua i maa ona le leile fionga lea tu. Ai se haia leo na o le fola i ai o mai. Se le maa nei o le mele. O le whaatua. Leanga mangui are tama le whawhinge. O le whaatua. E le ngata o le tangata wana la ngona le upu. Ai ngangala ngonga le upu se mafutanga laka. O le mele o le taritonu, hake ngalue a inga oe e te lata ia Yesu. To believe in Jesus brings you close so that faith can speak close to your ear. O hai ngala walau mai. O Yesu, walau mai ake ai. Ya ke oe. Ai, ui whapeha ula walau mai a kako uma. Teilon, a tele nei au le upenga, a oi a mo i ai muli. Tātou te mawhai o na talo atu. E te waaia kule misionga ale unity. O e la ngona, whetalai atu le atua i ate oi. Talo sia, ia maua e lau whanau le loto le i ate oi. E o mai ai le upenga le atasi. Aisa, langa e o mai loa, talo atu. O mai, talo atu. O mai, e te loa atu i le afionga le atua
e la ngona e le tangata. Ngā ke share i ngā tu. Hallelujah. E tonu mai oe, e le fefe le loku i se mea, i lalangi me, e le fefe. E le mā le lotu o tālai. E le fiu le lotu o tālai. E whai si tau tālai. Ia, whai mai. Se ngā whai fo e mākou loko. Wa mākou fiu. We major in evangelism. Okay, young people? O missional maola po missional Livingstone Evangelism Ministry. O ngā luenga whatala. O ngā luenga whatala i. Se ngā hui ai. Sau maile. Upenga o le loloto. Maile whetalai ngā Yesu. Oi ai sau maile loloto. Na tongi i aile upenga. Onga o le whetalai ngā a Yesu. Al whainga tai ana utur pule laa. Au te rela ngona u whetalai le atu. Mom came this morning and saying, Dad, you need rest. I'm not sit there to study. I'm not sit there to read. Sit there to listen. My reading is finished. My study is finished. But I need to sit there and listen. O ngā e whai kaulou kusi. Le ai, o le vanga ke ar whai kau kusi. O ngā e whai au suenga. Le ai, o le vanga ke ar suenga. But what are you doing? I spend most of my time alone. I say, nei se le mea. Langa o mea lai manga o Yesu a ku ele upenga. O le mea o ia ke au kere. A u maulu ia i o ke oki ia i o. A u maulu ia i o ke malemo ia i o. Le foi lao le a la u mai ia i lua i. I need wisdom. Aisha, inga ia ngā lue. A ngai i fafo. E le ngā o i. E sau lor me le alu i fafo. Ngā o la u ngā o kea. Complain. A wafoi, o mea lo loto, o mea le o iai lo tatou iloa. O mea lo loto, e le o iai le potol tangata. E le o iai le malosi. A o le mea lo loto la mana o le atua. E tu iai le e kalesia. Ai se a fau mea le atua. Fau ele mwhai e whai kose o lionga. Mau maro. A mai i a le atua. O i ai. Vai atua le a ngoto le vaa. Koe vai e ku fo ili si vaa. Soro le a ngoto fo ili si vaa. Ele manga ia ke le kele kupe waru whainga wharasa e ringa ngaka lok.
Ia na fai mai lo lea. Ia fai mai le fianga lea tua. O mene to lua pa to toru po le koa. Na hoa le maua le ale upenga. Parang kulo e se fai ngar kala. How's your upenga? Penga oia nga ke la vea nga oi le upenga. Ke le me o le koso o le upenga ko la vea mai ai ma le upenga. E longo tua yo tole ve mai. La fafu loko. E li liwa ko tiki la vele. Le manai ia o le vai atu. E sau ale upenga. Ai sau a foi makamai ki lako. O mai foi tamati. O le lai tia. A o le vave ia na matutua i le ali. Fai lor vi inga matua. Mo ingi uma. E langa va ku o le loku le mea. A o le kamo mo e solo. E tango tu ifa mai. A wole lo kea. Ura valfo e lau whanga. Papelo la to o malai la kapin mea. E fape, la ele me fape ai. O le mea la le fai fale. E foi o mai ka mai ki fai i. Pe a fapenga o fai i, fa fikai le ria ko loko a. Ai va kam ka kalo e isi loko. Ko ka e. Ka ke fefe. E luma i e fe kolofi ai. O ma ngai ai o le upenga ai. Ai avane i ngai lunga. Sole. Ole. Tele. Ele ai masei anta whamotia. Ai sau umai lewa. Na ona saua. Whapa ua tu ma pe telu vai Yesu whamai. Whape ngau ngai mau tangata. Ai kira kuro i ale i. Le tangata le whaku Yesu au i ale kakia i. There's a lesson there. From taia. Ele ngata o le awa onga mo le vaa lea ia tumu le vaa ia mai le tala Yesu a o le isi vaa i le isi vaa. E te vaa ia ku le unity. Oka. Whainga kā ia pēr whapenge ia kāsi a leo lai whaavavau tau te o ia. E tasi le ainga a ke riso malana e kālesia a o lea lawa whaa e se alisi le loko o lesi. Awa i loto te alu ai e sele. O ke lang, e kangi lo loko pa mau loko kongolo. I don't feel the Spirit of God. O ke le halu le loko lale. I cry. Why? Because the church of Christ is one. E kasia. LEM. Tatou talo mo le tino Keriso. Tatou maua le loto e tasi o le tino Keriso. Tatou kalo aku. Au te kalo saun makou loku. Whawhen tatou watu whai atu isi tangata pe au mai tangata mai. Sori. Sor kau ai misa i o kou lo. E whai e lesi kala o lesi. Le umia na no foi le lotu e whamai. Se ai o ngi wharei. Ai a tātou la ngona nei le alofa i tonu o le tātou lotu le ni. Ai se a tātou te le tatalo, ele na o le talo, tatalo. O lau talo tui, o lau tatalo lea mo si lotu lale. Ai a latu e whaia e ni a la tau tala, e leanga ia ai. Do something for them. Yehi loa, ia whai i la tau maupenga.
E pei oi ai e te tanga ia. Just like your home and my home. Ai lo nge yo se vaa. Oi a le tua lo va po lo ai. Ta talo mosi. Lesi ai ngor tatou lotu. Ia. Ia o se va ai ale lei fo le nga va ai. E o foi tatou mei, o foi tatou ngalu nga fai ngalia. Ai fersipi. Tatou fersipi le fai. Tatou le ngalu nga le fai. Ele ai le leiloi o tatou fersipi mai. I fersipi ai ole. Ai sea, la wata peia o le mafau pe telu. Tau le penga o lea mo mai mau. Ka kia le vaa o lea o ngā. Aru marakai mirpo. Uma male malosi. Fai mai fo ia wha matua fai fersipi ai. E vea tua o le yangi si o fersipi. Ia nao mai lo lea. A matalola ve tua sau mei ki tonu e. Wha kumwele avangoa. Nā ngai whai whaska komingo. Wa fo ifa poto tuai e le ngi ale penga le atu. Ya, fai lo me la langi. Aya e loa o ia na mai le lo loto i le upenga. Ona o le fetalai ngā Yesu. Papenano u tō mawatangata. Nei te utatou mawhawhau na altala inga lea e. No, o le manga ia i o le vai a lo wa ai. O ea mal tamā, o oe mal tina mal whanau. O le makua ai a la wa ai. Lava whenka kua su e mai tangata penga o. O la ka wha ngau ele o mau o mai. O la whena te wala ua tu inisi ele o wha o laina. Pena o tangata ai e tono lotu. E li lope o umalangi pelea. You have to follow Jesus. Maukingoa. Maukingoa. Ele manga ia pa penga le lokua ai le maukingoa. Because ua iai perfeka pelo. O lele isi itia le kalesia. O lele ia fio mai Yesu a ua iai ke riso pelo. Fai mai e oa i tangata filifilia. Fai mai. E kau mawhai a pelo feta pe pelo. Ia mawhai o na lato. Whase inga tangata filifilia. False prophets and they try their best to deceive the chosen people of God. If they Hallelujah. So Kalesia vai al LEM muli mautino. Muli maukingo. Hallelujah. Afa pea na oe tulo, afa pea na oe leia, le lei ngai lo ai. Come on, man. I will fight you. Do your best.
ia e maua tangata. Ai tangata. A whena wari o le resi ainga penga o loka ainga mga obia. La ngai le manaia a o le a le tua a ua maua le perfeka pero lo ai. What do you think? E unga ki ua maua koi mai. Ngai fa pe lea. O te o fo ma le maua ko le rila le. O le alda le kalesia. O le faifea ua le kalesia. E masangi ngō whalonga kalongo me lunga le kio le kalesia. E le ai no se wha moe moe o la muli muli. O lea wai ngei. O kere o wha koe kongo le whale ngei. A o lea wai le lalo langi. La kou ke wha seinga le kalesia le. Hallelujah. After eu fai pese. Silang on ma ngai ai o le mea. Tango e te so tasi ala lau tu sile. O le Ioane 5. O le Ioane 5. Al fai u petolus fu maleiva. Ioane 5. Fai tau mai fa mol mol tupe fai u petolus fu maleiva. Ia tupe. Ioane 5 fai u petolus fu maleiva. Fai tau fa tasi ia. Wa o tau manatu tau te mauai le ola e whaababau. Tusi fo ia o lo mo le mau ia tau. Fai tau le mal fai mula so. Ai le mawhai o tau no mai ia tau. Ia o tau mauai le ola. Ia. O te le. No mana o le vi inga mai tangata. Ia. Ai pe tai o loa lava o tau. E le ai so o tau walofa i le tua i tonu ia te o tau. Amen. E ano vetu, e se fai tau tusi. E se su e tusi. O tusi na o scriptures. O tusi na o tusi e moli mau ia Yesu. A fai mai, o tau leo mai ia te. Longa inga, e se le au, e se kusi. Langa mawhaianga tau kusi. A o lou langona ina o le ana le upu ngai kusi le kusi. Lona winga o le ola e whababau. E lenga o le whaitau le tusi. E lenga o le su e le kusi. A o le langona. O le leo. O le ana le kusi. Po o le o lo o moli mau iai le kusi. O ia lana. O lo o ia te ia. E ola e whabau. I want you to close your eyes. Ko vai atu na o noa malona ainga. Vai atu a ua loto ane alisambi. Ua loto ane alisambi. O e na whai ane. Matuti lo fe ausi.
Te lofo ia e lungo la aula le. Te le te kai o malem. Ele ilo. E timu ai lava, timu ai lava, timu ai lava. O le tala. E tatou uma i o tatou langona. Pau i o talangona. Pau whaaluanga o kafe alvai. Pau o le langona leo lo nofo i lalo i le mea lo loto whaalongo tunga. Wala woti. Leo te nofo i lalo le mea lo loto leile. Na upa u le afu. Leo te nofo i lalo le taele o le vai. E fei o mafau-fau. Fafitai le atua. Wana au mai le toa i lo roto. Au fai tau nei le tosile. Ma le tala lea. Ua timu lava. Ke mu lava. E o i maunga ua ngongoto i lana. Wa ia tu le wha moe moe. Ua le ai. Pea. Tei lo le pisa i o le tala nai lo uroto. Whaia le au mea mai e le atoe lo uroto. I don't want to miss the opportunity I have. Kene manga e bisi le mangoa. Le amanā le. Wo o whalongo tunu ma le mo le aoki. Ai whawhikai o kele i ma le mo i melenga. Lenga i le wa aongoa. Le vo i lai tonu o farsa. La vo i te mai mo mai mata mai ma e lotu mai. O te msia lava no. Awa ne i na o na ngata i lau whaalongo mai le leo la tangata. Aia e la ngona le anganga o le atua na te mamoli atu le upu o le la tau tala i le tangata. I lau loto. Ina ia la ngona i lau loto. Awa foi. Ua fiu e tau mawhai. E tui luma o Yesu. Inga ia malo lola na tama. Lora mana ia o tustu singa na. Mai ua fiu e kau mawhai e wakua ele se hapa ngoa. Te foi lau ho i luma o Yesu. A sau le tani a Yesu fai mai. Ele o es ngaka o whangau nei. Langa o whangau nei. Ele whangai wa venga, e whangai le upu. Mea nana ai a. I le wa venga tangata i lima afe tau li ai whawhine. Anga uma kukuli a Yesu. Kukuli a Yesu, kukuli uma kwa ia masoo. Tua ne lope te lulu. Pai mai. Inga ufa ke Yesu. Lan beto te no fa mai ai. A mai pe te lu. O ai a mato wo i ai.
O loo ia te oele upu. Aftaile atua I vavenga. Alanga ole mai lei ngal fidi le la fase le kalsi. Alangona nei I lau whaafonga mai I lau loto le whetalai o lea. Tua I lau loto. E te whaapea ifu. Thank you, Lord Jesus. I know it's me. You speak to me. Thank God you love me. E te alofa ia te. Oula ngona o au le te sau noa mai ai. Whapaulo I au, Yesu. Nanga tela ngona role upo lea tua. E ke ifo ngea I ngā I luma o au, Yesu. You worship Jesus there where you are now. You worship. Po fea te la ngona I le upo lea tua e feta la ilo uloto. Te le kaukuli se Yesu mai whata e te kapua I ange ai ngā. Hai sea, wa e la o oe ma ua tangatanga sala anga le ai Yesu. Lift up your hands to Jesus. If you hear the word, if God clearly speak to you today, sing the song. O te la mona, o te la mona ina, o te la mona ina Yesu. Tato tula. La manoa. Abatu ya tewe.
Hallelujah. Hey Lord, I'm non nei mo oe. Leo talatu. E faceina le calesia. O Yesu len sau no yai. Mai o tangata filifilia e fasei. He la ngona nei loulot. Pe fai tau lau tusi. He la ngona nei e sau noa mai. Le upua le atua i loulot. Langa o le winga leo le tangata tapua I moni le atua. Tangata na te langona. Ilona loto. That's a worshiper. Those who worship Jesus, they hear the voice of the Spirit of God in them. Yeah, that's all right. After Jesus. Hallelujah. Langa iai la uso Cristiano, fiu e muli muli. They get tired of following Jesus. Le lava muli muli. Masalo po muli muli le lot. Masalo po muli muli fai fe au. Masalo po muli muli o la tauto finga. Ai fai te langona I le aso le nei. Whapeo na o Yesu le poto tangata. Ai whapitoa alo na saunoanga I le tangata o Petero. Na I ua I le tala. I le tala Yesu ya Petero. Whapenao na I maua tangata. Hallelujah. Te mana e whataitai uma mai ai tau tinonga le nei.
Pataitai mai talo lea o tau tinonga nei. O tau malava lewa i luma i. Pataitai mai le talo lea. Yesu Keriso. Ua o saui a te oi. O a ua le tangata anga sala. Wha mole mole wha mangaloa. Ua la ngona e lo uloto. Ua o Salamo. Ua o saui a te oi. O a ule nei mo oe Yesu. Yesu Keriso. E tau tino e lo ngutu. E tali tonu lo loto. Na e maliu mo au. O aule ne Yesu. O te muli muli a te oi. I aso o te olai. Pawhita Yesu. I lo walofa ia te au. Amen. Thank you, Lord Jesus. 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 Thank you, Lord. There's power in the name of Jesus. After this, tuinati lato mo malo manuia tama. Saunia lato mo oi. Dai lau fa malo longa. Tau tala lau fa malo longa. Tau tala lau puipuinga. Speak your protections, Lord Jesus. Speak your healing upon your people today. In the name of Jesus. In Jesus' name, and everybody say amen. Have time. You can go. God bless. Exalted,
is exalted on high. Creation will praise Him, the saints will adore Him. The King is exalted on high. Iafanene inaoia, iafanene inaoia, iabawaluga, ona fanene ina. Aftai tama, aftai la upu mo mātou, aftai whailonga ma wāwenga, aftai te whaamatua ina I mātou I lau whetalai mai. Ina iaua nei whaseina lau e ka lesia o tangata. Ai e whaamatua ina I latu mātou I lau alofa, I lau upu mo I mātou. Nātu, a malolonga, puinga I o tangata I lo rātou tāpe atu neneias. Tui nātu lau tino kerisu. E whapea o na mātou maua tangata. Whapea voi o na mātou maua tu whatasinga o lau tino kerisu. Mātou talo ai matu I nātou kalesia kerisiano uma. Ina ia tapenai mo le si tianga o le au paia. Ia mātou lunga lo manuia le atualta. Ia lofa tūno o lo tungu ia keriso is. Māfu teina pei mātou e lo nanga pa. Ia nei, e oi le whaababau e whaababau lava atu a langva tasi a mene. Tātou alala mai lalo whaatai. Nātou tus